Voilà, ils sont en train de sceller l'église Tafat, la deuxième église de nouvelle ville Tizi Ouzou. Voilà une maman qui prie en pleurant. Voilà. Voilà où nous en sommes avec l'injustice. آمين. Voilà l'injustice, nous en sommes. Alléluia.